Woba watainsi asekenyoro kia Nyabiosi wodi ya Gesimense moye bungi ya Kitutu Masabe kaunti ya Nyamira maega yegento kugwa korwa asa mareigoro ekikebwate chiwaya ekyo chiasibire asili sakara lienairone Gentekyo niko bono kiagwa asenka yomwaka John Mumanyi oyu akoroboti ase obotendri wo oborendi ase bakagera kobainga niko negento gikagire gwateka nakorengana n'abanyanyimbo batarira ase ensemeyo kurwa ase ensemo ya Kisumu niko bono gentekyo mweyo ikanyara ko bagikurusiwa kurwa ase ensemeyo n'abasayansi abubo gopimarire kyairwa gochia gokorwa obotuki buna gotumanya omorikito Steven Nyariki Igo mwondoko bororo ase ekenyoro kia Nyabiosi ase wodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba mega yegento yasibireli sakari nairon nensemo yende gotwara emirande kurwa mareigoro ase omochiochon Mumanyi korengana na Mumanyi nigakagire gente kikobe bomu asake kurate gochiase umutureti nabo igomugambi abaire getambukiro na kurigia getabo kyobotukia DCI erikyo gotegora chipomu kurwa somo chyo Kisumu ngorukuchoni Mumanyi litukulia lero nigo litukulia balituko likongwake lakini rende Nyasaye bwanjire twamanyire kialenge na twaboka kama kawaida nachigoja se enyomba iga tubegete chingoko twanyora egento kere unique yaroro kere karatasi ne chigache chinde iga egento eke kialenge bune karatasi nsama yeme bwa kibati karatasi nsama yeme kebwate bintu buna musio radio iga lakini yokoranga nese mo information ekoba gathered egere yatumugucha sebone tego tumugucha nabo na kia bwango narangeria motuleti elinde atumanyima no ngangi kigenderete kurugabwo motuleti nere nakora ekire ensemo yaye orangeria omugambi kurugabwo omugambi nere oire getambukero kende korangeria abali batinere tase obumanyi bwe bintu bingabu nebyo nande abantu mbaikase bwango egira barenga nkigenderete nabo igotugana twaganyaranetie abari kurwa bachiko two tebinga nkigenderete ne binde biga kolende abantu baba batarero mono oikinga ki abantu abo baika ngo gucyuse umika yatura oyo mwabo umugako yo mintu gisore egento gyatoka mwaye oyaba mambya karondeire umyoka oicha paka mwane onde binchungo mumuro mintore egento kere gaiga najigocha nanyorane umutura obwate ebintu bite kibuguzi yani kigwaya gete gitirimbo gete negento kende kere bunechuba ebintu binde bireme bikworokia ngange ntukiye kiale lakini yetu asinywa twatuma mangana musabukibu waka police otuma mangana police yakire nero yamanyira koteba nero yatuma mangana se metro department ikyare gente ikyali kirenga ekyali kekaro kende nga metro department lakini rende ngiali kirabo ekyali kire focus ya se mangana mbeo lakini ntwa manyanga yinkire amatora ngainwe ikaro kende tibaje baeneki mbaire stable bwangu baminyoka batebiri bajire paka barigereirie batebire bono nande baukire stable ende barole nore buna gyategete ingakisa gyategete kekachokotoko iyo kyalenge batebana ikaro kende kere metro department nere se meju gakwenekiayo mugambi omocheno location Simon Mosioma nigatebirenga maega yabamanyi bechipomu ikakorwa Kisumu nigo batebirena igentekyo nigo gekagire kugwa korwa samareigoro korwa ase getabo keria gekorigereria gochincha kwerire somono gwe Kenyanda Ntobu Meteorological Department ase bakeira erigo cyoke unengia asoboime buna nate bakale na ndenche no mugambi Simon Mosioma korwa ase location ya Mocheno twaja twarangeria experts barwa kurwa nse Kisumu bacha korora igache tieria twaroche kale kantu zara manyenge nchaye ono bachire bairigereirie na batwaro kiringa tikiale ngegento kebe yo kiale ngegento kurwa se department ya meteorological yo negento kiole kiale ngego town space yo ko determine hali ya hanga lakini bune bintu bire okoranga gekaera rwembeo gekaikanse gatoka nkiagura se binyoro byetu
igo abasigari bachire bari konsana mang'ana yechipomo bachire barigereirie barenga tikiarenge gento kegosari kende gose gento kiarenge kebe bakechekiri buya na bakebogoirie bakeirire asengenchere safe igo nintubona twabeire safe nigo bono gosaba kwabekirwe ego cyabamenyi wakoropoti ekera bakore gento kende gionsi getari ya kawaida twakwane n'abantu baitu twabamanyiringa kero kende banyorire gento kerekegenia ase chinka chiabo baene kinga batumanyire mapema. Stephen Nyarikembonde Nyabiosi Kitutu Masaba e kaunti ya Nyamira.